Felly, croeso i'r sesiwn. Heddiw, da ni'n mynd i ganolbwyntio ar y cwestiwn golygu sydd yn ymddangos yn eich papur Cymraeg Iaith chi. Cwestiynau cymharol fyr ydy'r rhain, felly fydd dim angen i chi fod yn treulio llawer iawn o amser arnyn nhw, gan fod angen i chi fod yn cadw amser ar gyfer y cwestiynau ysgrifennu, yn y papur adran darllen, a wedyn pan mae angen sgwennu'n ystynedig. Ond mae'r cwestiynau golygu yn ffordd o ennill marciau yn eitha rhwydd ac yn eitha cyflym. Felly, golygu. Beth yn union da ni'n golygu efo'r term yma, golygu? Wel, yn syml iawn, da chi'n dewis geiriau neu ymadroddion, dewis y rei cywir i'w rhoi nhw mewn darna byr. Felly, mi fydd na ddewis bob tro, a mi fydd na ddisgwyl i chi fod yn dewis y gair cywir. Felly, o fewn yr adran golygu, mae yna 3 is-gwestiwn. So, mae'n bwysig bod chi'n darllen y cwestiynau yn ofalus, bod chi hefyd wedyn yn penderfynu pa air neu ymadrodd sydd yn ffitio ora o fewn y cyd-destun sydd gennych chi. Ac os oes na ddewis yn yr atebion, mi ddyliech chi fynd drwy'r broses o dynnu y rei sydd ddim yn berthnasol neu di-ystyru y rei sy'n anghywir. Achos os da chi'n dod ar draws gair a da chi'n meddwl, reit, dwi ddim yn siŵr be mae hwn yn feddwl, peidiwch â panicio, efallai byddwch chi'n gwybod drwy broses o dynnu i ffwrdd bod yna rei eraill sydd ddim yn ffitio. Felly does dim rhaid i chi wybod ystyr pob gair yn yr achos hwn. Felly dyma enghraifft i chi o gwestiwn sydd wedi ymddangos mewn papur golygu o'r blaen. Felly darllenwch y frawddeg yn ofalus a dewisiwch y gair cywir i lenwi'r bwlch drwy roi tic yn y blwch priodol. Iawn? Felly, y peth gorau i chi wneud yn fan hyn, fel bod chi ddim yn gwastraffu darlleniad, ydy, drychwch ar y frawddeg sydd gennych chi, a chwiliwch am gliwiau yn y frawddeg sydd yn mynd i helpu chi ddewis y gair. Felly, cafodd cast a chriw cynhyrchu Culwch ei llongyfarch ar ôl ennill y wobr am y ffilm, da chi'n dewis y gair, yn seremoni wobrwyo BAFTA neithiwr. Iawn? Felly, yr opsiynau sydd gennych chi, a mae'r opsiynau wedi cael eu treiglo, rhag bod chi'n meddwl bod nhw'n edrych yn wahanol. Wael, ffilm dda, ffilm weithaf, neu ffilm orau. Wel, falle yn yr achos yma, bod chi'n gwybod beth ydy gwobr a BAFTA, a bod chi'n mynd i wybod yn syth beth ydy'r ateb. Os da chi ddim, y beth gorau chi'n neud ydy chwilio am gliwiau yn y frawddeg sy'n mynd i awgrymu wrthoch chi pa un ydy'r opsiwn gorau. Felly, cafodd cast a chriw cynhyrchu Culwch ei llongyfarch. So, edrychwch ar y gair llongyfarch yn gyntaf. Pa bryd fysa chi'n llongyfarch rhywun fel arfer? Os ydyn nhw wedi priodi, os ydy rhywun wedi cael babi, os ydych chi wedi gwneud yn dda, wedi pasio arholiad, tîm pêl-droed, tîm rygbi, wedi llwyddo i gael swydd, felly maen nhw gyd yn bethau positif, lle mae rhywun yn llongyfarchu, felly mae o'n ddathliad a mae o'n rhywbeth da. Drychwch ar y gair nesaf, lle mae'n deud ar ôl ennill. Iawn, felly yn yr un modd mae ennill yn rhywbeth positif, yn rhywbeth mae pawb yn hoffi i wneud, felly mae o'n rhywbeth da. A wedyn, falle na'r gair ola sy'n helpu ni ennill y wobr am y ffilm yn seremoni wobrwyo BAFTA neithiwr. Felly, falle bod chi wedi cael eich gwobrwyo yn yr ysgol am wahanol bethau, felly mae gwobrwyo yn golygu rhoi gwobr i rywun. So eto, mae o yn rhywbeth da, yn dydi. Felly yn fanna, mi fedrwch chi ddiystyru y gair cyntaf, gwael, a mi fedrwch chi ddiystyru gweithaf hefyd. Dydyn nhw'n wedi gwneud unrhyw synwyr. Felly, yr opsiynau sydd gennych chi ar ôl ydy yn dda, ffilm dda, neu ffilm orau. Cafodd cast a chriw cynhyrchu Culwch ei llongyfarch ar ôl ennill y wobr am y ffilm dda yn seremoni wobrwyo BAFTA neithiwr, neu y ffilm ora. Wel, yn fanna, falle bod llongyfarch ac ennill yn mynd i wneud i chi feddwl, reit, yn fama, da ni'n sôn am rhywbeth sydd yn well. Felly, y ffilm ora ydy'r opsiwn da chi isio yn fan yna. Felly, os da chi wedi cael gwobr am rhywbeth, mae o'n awgrymu bod o falle'n well na rhywbeth arall yn y categori. Ffilm orau.
Reit, y rhan nesaf cwestiwn, ynde, treulioch efallai rhyw 5 munud. Felly, efo hwnna, bod chi ddim yn treulio gormod o amser, achos fel da chi'n gweld, un tic da chi'n gorfod wneud, ond mae yna broses o drio gweithio'r holl beth allan. Felly, darllenwch, ail darllenwch, a gwiriwch efallai bod chi'n hapus efo eich ateb. Reita, enghraifft arall, mae'r ateb wedi cael ei roi yna i chi, ond nawn ni jyst mynd trwy'r broses os ydym ni wedi penderfynu ar yr ateb sydd yn y coch. Felly, teimlau fflir, felly mae fflir yn berson, da ni'n y trydydd person fan hyn, ar ben ei digon, gyda'i anreg penblwydd, am fod arni isio clustfona newydd es amser. Felly, hyd yn oed os da chi'n gwybod be mae'r idiom ar ben ei digon yn feddwl, mae yna lot o awgrymiadau fan hyn yn does, ar be di'r opsiynau posib. Felly, ar ben ei digon gyda'i hanreg penblwydd am bod ti isio clustfona newydd es amser. Felly, mae'r frawddeg yn awgrymu bod ti'n hapus yn dydi. Os ydych chi wedi bod eisiau rhywbeth es amser maith, ydych chi'n gael o, ydych chi'n mynd i fod yn hapus. Felly, pam nad oedd y dewisiadau eraill yn gywir? Y dewisiadau eraill oedd wrth fy modd. Wel, ella'r olwg gyntaf bod chi'n meddwl, mae wrth fy modd yn golygu hapus. Ydy, ond os ydych chi'n sylwi, mae gennych chi'r hagenw fy yn fan hyn, a mae fflir yn berson yn y trydydd person yn dydi. Felly, tydi teimlau fflir wrth fy modd ddim yn mynd i ffitio y tro yma. Felly nid hwnna ydy'r ateb cywir. Yr ail opsiwn oedd na oedd yn wen o glist i glist. Wel, eto, teimlau fflir yn wen o glist i glist. Fyddach chi ddim yn defnyddio berfenw teimlo wrth ddefnyddio yr idiom yma. Fysach chi'n dweud bod rhywun yn wen o glist i glist, ond byddach chi ddim yn dweud bod rhywun yn teimlo yn wen o glist i glist. Felly, da ni'n gwneud i ffwrdd ar opsiwn yna hefyd. Teimlau fflir a'i phen yn ei ffli gyda'i hanreg penblwydd. Wel, mae a'ch pen yn eich plu yn golygu, dych chi'n modd, os ydych pen chi yn eich plu a deryn ar wedi ben i lawr, mae hwnna'n awgrymu wedyn bod chi'n ddigalon. Felly tydi'r awgrym yma ddim yn cyd-fynd â gweddill y frawddeg. Felly yn fanna, ar ben i digon, hyd yn oed os ydych chi'n gwybod i ystyr o, ydych chi wedi gallu gweithio allan pa un sy'n ffitio ora. Wedyn, efo'r cwestiwn yma, be maen nhw wedi wneud ydy rhoi 3 opsiwn i chi o eiriau sydd yn swnio neu'n edrych yn debyg. Felly, falle bod chi yn gyfarwydd ar 3 gair cenedl yn A fanna, cenedlaethol yn yr ail un yn B, a cenedlaethau yn y trydydd un. Wel, da chi wedyn yn gorfod ffeindio neu penderfynu pa air sy'n ffitio ora i'r brawddeg. Wedyn, yr ei cywir ydy, roedd cenedl y Cymru yn dathlu fel llwyddiant i tîm pêl-droed yn pencampwriaeth yr Euros. Felly, cenedl y Cymru, cenedl ydy nation yn Saesneg, felly mae hwnna'n awgrymu am y bobl yn dydi. Mae'n sôn am y bobl yn dathlu llwyddiant y pêl-droed. Mae dydd Gwyl Dewi Sant yn ddiwrnod cenedlaethol yng Nghymru ers canrifoedd. Felly, dydd Gwyl Dewi Sant yn digwydd Mawrth y cyntaf bob blwyddyn, diwrnod cenedlaethol yn golygu national, felly yn y fan honno mae gennych chi rhywbeth sy'n cyfeirio at y wlad i gyd, felly dyna di ystyr cenedlaethol. A wedyn yn ola, mae cenedlaethau o'r un teulu wedi rhedeg y siop hon ers dros, dwi'n gallu gweld fanna beth yw'r opsiwn, ers dros 30 mlynedd neu 60 mlynedd. Felly mae cenedlaethau o'r un teulu wedi rhedeg y siop hon, felly mae hwnna'n awgrymu yn dydi mam gi a tad ci, nain a taid, mam a dad, plant, felly mwy nag un cenhedlaeth. Mwy nag un rhan o'r teulu. Felly cenedlaethau, mwy nag un cenhedlaeth. Felly geiriau fanna, ydych chi'n modd sydd yn edrych neu'n debyg neu falle'n cael ei cymysgu'n aml, a ydych chi wedyn yn penderfynu pa un sydd yn mynd i'r lle cywir. Felly, drychwch ar y cwestiwn prawf ddarllen yn ofalus, be sy'n gywir, be sy'n anghywir, be sydd angen i gywiro. Darllen y cwestiwn yn ofalus. Felly, cyn i ni fynd ymlaen, pa walla sy'n gallu ymddangos ar y papur?
Wel, fel y pethau da ni wedi mynd trwyddyn nhw fanna rwan, geiriau tebyg, sillafu yn gallu ymddangos, enwau lluosog, negyddu, ydych chi'n gwybod, pen di rywun ddim yn defnyddio'r dydw i ddim neu dydy e ddim ac yn y blaen. Atalnodi, berfau, treiglo, arddodiaid, cenedlenwau. Mae'n ddigon posib bod ti'n anodd paratoi ar gyfer y cwestiwn yma. Mae'n anodd i wadolygu, ond eich yna'r peth gorau chi'n neud i gofyn i'ch athrawon am ymarferion, a bod chi'n parhau eich edrych dros eich gwaith ac edrych ar be mae'r athro'n gywiro yn eich gwaith chi, a wedyn bod chi'n cael cyfle i ymarfer fel yna. Okay? Reit, felly y rhan yma o'r cwestiwn, mae eisiau chi ddarllen y frawddeg sydd wedi cael ei uwchleuo mewn melyn. Mae yna 3 chamgymeriad yna, 3 gwall. Mae eisiau chi chwilio am y 3 gwall a'i cywiro nhw ar y tabl sy'n dilyn yn y paragraff. Okay? Wedyn, ydych chi'n cael 3 o farciau wedyn am adnabod a chywiro. Felly, mae'r ffilm hon yn un arbennig iawn ac iddo blot syml, rwy'n sicr yn argymell y ffilm. Mae hi'n gwych. Felly, os ewn ni'n neidio nôl at y sleid arall am hynny bach, ydych chi'n bod, gallwch chi fod yn gweld rhywbeth sillafu, gallu bod chi'n gallu gweld problem efo'r rhagenwau, treiglo, mae yna wahanol bethau yn fan yna. Okay? Felly, os ydych chi'n edrych ar hwnna am funud bach, mae'r atebion yna, felly neu jyst rhoi chydig o eiliadau i chi jyst i edrych ar hwnna ac i edrych ar yr atebion. Felly, mae'r ffilm hon yn un arbennig iawn. Felly, yn gyntaf, ffilm hon, mae ffilm yn fenywaidd, mae'n enw benywaidd, felly hon yn gywir, fel rhagenw. Arbennig, mae yna 2 N yn arbennig, fel ydych chi'n gwybod, dwi'n siŵr. Felly, does yna ddim camgymeriadau yn fan yna. Ffilm arbennig iawn ac iddo blot syml. Wedyn, os ydrwchwch chi ar yr iddo yna yn fan yna, wel, da ni newydd ddeud bod y ffilm yn fenywaidd, felly ydych chi'n methu defnyddio'r rhagenw iddo, sydd yn wrywaidd. Felly, ffilm hon yn arbennig ac iddi blot syml. Felly, da ni newid yr iddo i iddi. Os ydych chi sylwi ar y gair syml, syml yn golygu dim llawer o fanylion, dim llawer o bethau mynd ymlaen, a mae wedi cael ei gamsillafu. Felly, yn ddigon posib, ellawch chi ar draws geiriau sydd yn edrych neu'n swnio'n debyg, a bod yna lythrenau sy'n cael eu cymysgu fel i dot, i ag y. Geiriau felly. Geiriau mwy cyffredin falle fyny, yddori, cwestiynu, cwestiynau, penderfynu. Dych chi'n modd falle ar heina di rei sydd yn ymddangos o ddydd i ddydd yng ngwaith pobl ifanc a phobl. Felly, gyda ni 2 wedi cael ei wneud yma yna. Yr un ola wedyn, rwy'n sicr yn argymell y ffilm, mae hi'n gwych. Felly, os gofiwch chi, mae ddigon posib bod yna wall treiglo yn y darn. Felly, lle bod chi wedi gweld yn fanna, mae hi'n gwych. Wel, da ni'n sôn am ffilm fenywaidd. Mae hi'n gwych, mae gwych yn ansoddair, ond mae ansoddair yn treiglo'n feddal yn dydi, ar ôl yn treithiadol. Felly, yn wych. Felly nid yn gwych, ond yn wych, treiglad meddal. O'r gorau, so mae gennych chi 3 pheth yn fanna a 3 chywiriad. Felly, rhan nesaf o'r cwestiwn golygu a prawf ddarllen, pa un o'r canlynol sy'n gywir, rhowch tic wrth yr ateb cywir, a dim ond 1 marc ydi o, ond, fel ydych chi'n gwybod, mae 1 marc yn gallu gwneud gwahaniaeth mawr yn dydi. Iawn, so mae'n bwysig mynd am bob un. 2 gi, 2 gi. Felly, fysach chi'n cael 1 marc yn fanna am nodi 2 gi. Ac yn debyg iawn i pan o'n i'n sôn am y ffilm yn fanna, sydd yn ffilm benywaidd. Mae benywaidd a gwrywaidd yn gallu achosi dipyn o benbleth yn dydi pan da ni'n trio dysgu gramadeg yn Gymraeg, ond jyst triwch ofyn i chi'ch hun, tasach chi'n rhoi o flaen y gair, ydy o'n treiglo neu ydy o ddim. Felly
falle bod o'n helpu chi wybod wedyn, wel, os ydych chi'n rhoi y fanod y ci a nid y gi, felly ydych chi'n gwybod bod o'n enw gwrywaidd. Okay, hwnna di'r cam cynta. Meddyliwch chi am enwau gwrywaidd eraill, y bwrdd, y dosbarth, ia. Maen nhw gyd yn eiriau gwrywaidd a wedyn dyn nhw ddim yn treiglo. Ia, y bwrdd, y ci, y dosbarth. A wedyn be arall sy'n helpu chi'n fanna ydy pan da chi'n sôn am rhywbeth gwrywaidd, da ni'n dweud dau, yn dydan. Ia, dau bachgen, dau gi, a wedyn mae'r treiglad yn digwydd hefyd yn dydi. Iawn, felly mae'r ci yn treiglo ar ôl y dau. Felly mae lot o bethau mynd ymlaen yna. Ia, ond newyddion da ydy, da chi ddim yn gorfod rhoi rheswm, da chi jyst yn gorfod penderfynu pa'n sy'n gywir. Oce? Dau gi a gwneud dwy gi. Reita. A wedyn, yn fan hyn, da chi'n cael brawddeg, a mae eisiau chi ysgrifennu'r brawddeg yn gywir ar y llinell. Ydy'r parti yfory yn ti? Ia, ac ar lafar, sam llawer o ddim byd a'i le ar hwnna, nag oes fel na bysa ni'n siarad o bosib. Ia, ond pen da chi'n sgwennu, fysa eisiau chi sgwennu fo'n gywir, a mi fysa chi'n sgwennu, ydy'r parti yfory yn di. Okay, felly mae lot o dys yma yna, yn di. Felly, da chi'n defnyddio'r rhagenw blaen dy. Da chi wedyn eisiau treiglo'r gair ti, a wedyn da chi eisiau treiglo y gair ti hefyd. Felly, dwi'n meddwl bod hwn yn haws i weld na clywed yr esboniad yn dydi. Okay? Felly, mae yna lot o bethau da chi eisiau gwneud. Da chi eisiau treiglo di. A cofiwch eto, ynde, mae'n siŵr bod eich athrawon chi'n deud, da ni'n mynd dweud bag fi, cot fi, da ni'n defnyddio'r rhagenw blaen, ydydan, fy mag, fy nghot. Ia? Felly, yn di. Oce. Felly, mynd yn ôl yn sydyn, crynodeb bach cyflym cyn bod ni'n dod ar sesiwn i ben, golygu, yn syml iawn, dewis geiriau, neu ymadroddion cywir i'w rhoi mewn darna byr. Oce. Darllen y cwestiynau yn ofalus iawn. Mae'n ddigon posib weithiau pan da ni wedi bod yn sgwennu llawer neu'n ateb cwestiynau hirwyntog, bod ni falle'n gallu gadael rhywbeth allan. So gofalwch bod chi'n darllen y cwestiwn yn ofalus, ac os dyn nhw'n gofyn am air neu os dyn nhw'n gofyn am eiriau. Ia, os dyn nhw'n gofyn am fwy nag un gair. Wedyn, mi gewch chi opsiynau wedyn a bocsys i ticio. Cofiwch bod chi'n darllen y cwestiwn dim ond tic mewn un blwch. Ia, os da chi'n gwneud dau, yn amlwg byddwch chi'n colli'r marc a chitha'n gywir. So mae hynny'n rhywbeth da ni eisiau osgoi. Treulio rhyw 5 munud wedyn. Okay, dim llawer mwy na hynny. Mynd trwy'r opsiynau eraill sydd gennych chi. Felly, os da chi erioed wedi clywed am arbenu digon, neu ddim yn siŵr o ystyr yr idiom, cewch drwy broses wedyn o ddiystyru, ewch drwy bob un, penderfynwch, di'n methu bod yn hwn, di'n methu bod yn hwn, a mi fygynwch chi ateb wedyn ar y diwedd. Cwestiwn, lle ydych chi wedyn allan cael 3 gair sy'n swnio neu'n edrych yn debyg, a ydych chi'n gorfod dewis pa un sy'n ffitio'r frawddeg. Dyma'r math o opsiynau sy'n gallu ymddangos ar y papur. Okay, felly mae hwnna falle jyst i fod yn cefn yn meddyliau ni wrth i ni baratoi. Brawddeg wedyn gyda 3 gwall, a dych chi wedyn yn gorfod adnabod y gwall a wedyn i gywiro fo. Iawn? So eto, jyst yng nghyngor i fysa cymryd eich amser yn fanna, peidio brysio a trio rhoi digon amser i fynd nôl a gwirio. Ac yn fan hyn eto, cywiro y frawddeg sydd wedi cael ei roed yna i chi. O'r gorau. Felly, dyna ni efo'r golygu. Mae o'n gwestiwn eitha byr. Does na ddim gymaint â hynny o waith ysgrifennu hefo fo. Felly, diolch yn fawr a pob lwc.